Voluntaryong nagsuko sa kapulisan ang suspect sa panglulugos sa sarong 14 anyos na babayi sa barangay Mokong, Basud, Camarines Norte. Pasado alas 12 kasuudmang maagahon kan pig sumiter kan suspect ang sa iyang sadiri sa Basud Municipal Police Station para atubangon ang sa iyang kaso. Pigbisto ang suspect na si alias Renren, residente man kan nasabing lugar. Basado sa impormasyon hali sa Basud MPS, suminuko ang suspect makalihis na makumbinser kan sa iyang mga barkada. Kung may mga circumstances ini na i-allow din ang korte, beyond na po sa anong iyan. Kasi maski po nagsuko ka, pero magabat po ining kaso, ay duman pa rin po kita sa susun sa Nobel. So siguro pag ongoing, bahala na po ang korte kung ano po ang desisyon nila. Agosto kan nakaaging taon kan makomiter kan suspect ang krimen makalihis na makainuman ang biktima. Setyembre kan parehong taon kan magsaangat nin reklamo ang biktima. Magurang man po, bantayan ta po ang mga aki, pakimonitor po kung sisay po itong mga kaibanan ninda. Pag late na po nag-uulit, sabi-sabihan po, o barabantayon, i-monitor po, para po sinda nagiging biktima ka mga arog ka ining mga pang-aabuso. Naaatubang ang suspect sa kasong panglulugos na may 20 taon na pagkakakulong. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.